umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning, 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 good morning. Henry M. in the morning. Juna Pulis sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mardy La Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Kapagi ni Chief Jimmy na salitan sa tuyang Chief of Reporters Karen Al Joshua Jumar as in Angel. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Smile, God is good all the time. Gayon, ang pagkaaga tabi na Friday ngunyan 29, mga tugang kan Mayo. Maray na aga po sa Endogabos, mga tugang Smile lang tayo. Di pwedeng magparamurusot pagkaga sa programang ini. Bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Kumusta po kamo kabos? Para po sa mga reaction 0969-088-5548 0966-203-0034. Magandang morning! Ramon tadaw mga tugangan mga buenamanong report. Hali po dyan sa Luwas Kaibaan Mega Force Patrol. Kasabay Chief Jimmy na salita. Dadawag ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman mga tugang ang report. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay Engineer Gerardo Ibrada. Big ka ni? Okay. Bagong assigned na paro, digdis sa Albay. Iyo mananggad. Haloy-haloy ko lang din nahiling niya. Permit ko yan. Siya pala ang paro Albay. Department of Agrarian Reform, Provincial Agrarian Reform Officer. Oo, ngunyan pa sa 9 Mayo, namit ko ini kaso hapon, nakamidbidan ko kaso hapon sa Apaw. Opo, oho. O di, salamaton sir, yaong ka na pala dyan ha. Pigistan man sa programang Kape Asin Baritang Agraryo kan mga nakaaging panahon. O iyo, nabanggit niya sa ko. Yes. Kaya tandaon ko yan si sir. Mabuti yan lalaki. May malang buot, pagkatapos, ay matuwa-tuwaan kagwapuhan kay ni kaysa sa imo kidiit. Di man sana. Iyo, totoo lang. Gari mga kabangang karigos. Oo. Pero may nakantabay sa to yung pagkagayan. Pero may nakantabay. Good morning kay Sir Engineer Jerry Ibrada. Yes. Ibrada. Yes. Oho. Okay. Sige. Mga dagdag niya tong Barita BP, adaptation na lang ang solusyon para dahil na magparakuron sumisyon asin na magparareklamo ang mga tao sa pagsabing gayray dahil na talaga ki solusyon ang problema sa on and off asin pagparababa kan voltahe kan kuryente hali sa Aleko digdi sa Albay. Maski sa na sana ang reklamo problema digdi sa Kamalig, biyo ng pigpopost ni Kamalig Water District Manager Judy Opiano, ang metro, kan source nin tubig sa Kisaray, Barangay Bariw, kung saan base sa reading kan Aleko Power Voltage, nag-aabot na sana sa 195 BP ang voltahe. Parte kan paliwanag, nagpupunksyunar pa man ang mga pumps in motor, hali sa source, pero dahilan sa low power voltage and water pressure, apektado ang pagsigop asin pagtulak ng tubig pasiring sa mga matataas asin hararayo ng lugar, lalo na kung peak hour. Sa follow-up sa Aleko, kan Kamalig Water District, ang simbag, nangyayari da ini dahilan sa nag-i-implementar na nin rotational manual load dropping sa mga barangay, kung kaya anabiso ni Manager Opiano sa mga water consumers, make it a habit to collect and store water para dainin problema habang na may tagdo magsalod alsin mag-stock nin tubig tanganing dahil ki problema. Ayon, oho.
I have ugali o nanindaan pagkuan istak nin tubig pag may tagdo o may bulo sa mga gripo. Iyo man ang ano. Kaday masiguro kuno rin ini magiging estable na voltahe kan kuryente digdi sa satuyang runa. Pero natadaw yan ta. Ano sabi yung kan ano ito di bime? Mandatory ano ito? Sabi mo termo ginamit ka na lego? Rotational manual load dropping. Oh, anong sabi yung do kan anong sabi yung do kan pinakamadaling translation kaan? Ade. Ako sa pangintindi ko, paluyan voltahe. Iyo, wala gari nagda-drop deklaro ta daw yan rotational manual road dropping. Kung sabihon kaan nag-ano ini gari na ano ini big-rotate so kung saan makusog na dapat na load ng kuryente. Ayo. Kaya diba? may maluya, may makusog. May maluya sa ibang lugar, may makusog sa ibang lugar. Gari man sa natubig gayon. May mga may mga maluya maluya. bulos, may makusog na bulos. May mga makusog. So ararayo na maluyan bulos. Yan. Okay. Anhapot ka ni si paano na iniarog na sa nakani kita? Iyan ang hapot. Pero ko na pala magparahapot Relax na mataga. Yo, okay. Basta yun yan, kuha na lang, adaptation ng pahit. Adaptation, correct. Sa pagkabanggi, so dapat na, bata may niton, mapalsok, maon, makusog, maluya. Maluya, makusog. Arog man sa nakaanan sistema. Jimmy na salita, Maraypan PYC Enterprises, sustenido ang kusog. Sustenido ang servisyo. Mr. and Mrs. Marisan Maraypa kay Bossing Raul Calio, sustenido ang servisyo. Ini, dainin low power. Sige sanan. Yeah. Servisyo kan sa indang kuan. Communication. Equipment. PYC Enterprises. Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCG Viños. Salamat, Jimmy, sa report. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. 5:27 na. Natuloy-tuloy ang masandali lang taon ni si Noel. Baka ma-interpret kang pig-apon na manual load dropping. Hello? Hello, Marina. Yeah. Good morning, amigo. Sinabi mo bagang manual? So, tao ang nahigibukaan. Iyo, baka automatic. Oo, kumbaga, suwalay ko talaga nahigibukaan. So, sabi nila manual. Oh, yeah. Baka manan so daloy from NCCP. Ata na nga ni. Ang kwento niya, dapat ipaliwanag din Dan BP. Oo. Gusto sabihin, ini yung patay sindita. Manual load dropping ini. Ay, gari mas high blood kalugon ko niya lang aga. Kaman daw, apat na beses kapal suka. Ako nga ni, ang katurog ka sa bangga, alas 11, tama initon. Makauwi ang pabili. Si electric pan, maluyan, talibong. Ano? Minabigay ang ABR. Sa rupa yan. Pag nag-computer ka, Ba't ang problema ka? Bara lamang kung puro ba na to? mahal. Yung pala na yung problema mo. Nakatulong na ako, BP. Nailing muna yan. Ako, Bara lamang kung refundable din eh. at ako sa iber, ko sa refrigerator ko, okay man gay, ba? Di ba naraot hanggang ngayon, marayon man. Minatagadol sa nang bigla. Pag di ka, BP, nag-ABR, di madalaga yung rep mo. Iyo. Kaya lang dapat din na ipaluwanag. Takaning din kita, din perception sa utak. Nata. Iyo. Manual load. Ano ito? Manual load. Manual. Load sharing ba yun? Manual dropping baga. Manual load dropping. Kung sabihin, pag sa manual, naghiro talaga tao. Oo, tigul mo manual. Rotational manual load dropping. Rotational manual road dropping. Rotational, pag-rotate. Iyugon mo, segundo, marotate ka.
At ipaliwanag taon iyo. Okay. O, kunyan bago ka nagulakop naman. Nanay mo na yan. At bigta puka na pati ang kan rotational tip of dropping. Awinda, o po na taon. Makanood kita tabir ni. Iyo baga. Pinura na naman ni Sir Jimmy kang report ng day na. May problema siya. Problema lugod kita. Ata ko niya ba? Ay sabagay niya, dahil magkapisina ang iba ta. Ano ba, nag-implement pa kan 4-day work week, adi? Kayo, totoo. Yeah. Oo. Okay, salamat. Sige, Migo. Salamat. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Manong Leonito, marinaga po sa imo. Good morning, amigo. Nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Karen? Good morning, Karen. Karen, 5:29. Mga tugang sa morning hirit. Wala na si Karen tabi. Si Paring Al, pwede na si Paring Al tabi, Jun. Paring Al, nandiyan na. Karen, go ahead, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Formal na memo na sa naantigana, tanganing bawi una o ilis ang ipinautod na temporary suspension can permit to carry firearms outside of residence sa bilog na probinsya Canalbay matapos ng makansilar ang kutaan ng ASEAN Summit nagigibuon digdi sa syudad kan Legazpi. Iyan ang ipinahayag sa DCGB ni Police Lieutenant Colonel Noel Dorato Nunez ang hepe kan Albay Provincial Police Office kung sa insusog sa ang gustong sabihin kan epe, mantinidong in effect pa o pinagpapautog pangunyan kan hepaturaan suspension sa mga pagdararanin ba din sa luwas kan residensya kan mga sibilyan except duman sa mga law enforcement personnel. Tagkod na makaresibi ang hepaturanin opisyal na memo hali sa headquarters na pwede nang bawion ang nasabing suspension. Matatandaan baga kay Tabi V. Henry, 4 na daw ang nakalis kan nagpaluwas ng abiso ang Legazpi City PNP na magpuon May 25, sagkod ng June 5, pinagsususpindir na muna ang permit to carry firearms sa oras na alas 12 ng mag-aga, sagkod 11:59 p.m. bilang preventive security measure kan PNP asin maibitaran ang security threat sa ibong kampi nag-aantisiparan kutaan ng darakulang aktibidad lalo digdi sa Legazpi arog kan ASEAN Summit na supposedly Bagabi Henry digibon kuta na digdi sa may Oriental Hotel sa may Taysan Legazpi City kan petsa 27 tagkod na kutaan ng petsa 31 kay ning bulan mantang sa ibong kan pagkakansilar kan nasabing aktibidad naghahalat pa ning memo ang Albay PPO kung posibleng bawion na ang abiso para sa mga ordinaryong publiko. Yan ang report. Ano ang rason na tabi, Karen, kan cancellation? Kasi nga ni V. Henry, day naman mangyayari dito sa ASEAN 2026 Summit. Kaya nga, nataday mangyayari. Kasi sa Manila nadapalan tabi V. Henry. Oh, natat sa Manila na. Ang aram ko nga ni kan V. Henry, tapos na yan sa Cebu. Oh, Pero tapos sabi na. ni... Tapos na. Oh. Oo, sa Cebu. Pero duman na dito Ginibo, ding rason na aram ang Albay PPO kung nata pinag-consider digdi. Okay. Yan ang report, Karen Ala, di sige din. Basta Morning, Henry M. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Apudan tamo na ang pag-asa. Sandali lang tabi. Pading ay si ilang ko na uno si Pading lugod taon ni. Medyo busy pasuli niya kang pag-asa. Tamo na ang report ni Pading Mario. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pading Buhian mo. Salamat, Pade. Good morning. Suportado kan gobyerno lokal kan Legazpi ang mga programa kan Department of Education para sa mga kakian na estudyante. Sigon kay Mayor Siam Ismail sa Lunes sa 1 kan Hunyo, makikoff na ang Brigada Eskwela kaya yaon ang aktibong koordinasyon entre kan gobyerno lokal asin Department of Education Legazpi.
Ang gobyerno lokal may pigalokar naman na budget para ipanbakal nin mga gamit pang-eskwela asin ini itatao sa mga estudyante magpoon kinder sa grade 6. Pinonan ang siring na programa. Panahon pa kay ito ni dating Mayor ngunyan Congressman Attorney Pido Garbin Jr. asin Picapanagos man ni Mayor Ismail ngunyan. Sigon sa alkalde, ang programang ini pagpatunay na yaon ang Panagos na suporta kan gobyerno lokal sa mga programa asin proyekto kan DepEd dahil ang objeto para sa edukasyon kan mga kakian na Ligas Peño. Iyon. Okay. Yan padayan na pong karaskan na impormasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat, Paringal, sa report. 5:33 sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang dagdag na report. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Pwede, kumusta dyan? Anong latest ha? Good morning, VP. Good morning sa mga taban-tabay. Nagbabandera ko niyan sa mga periodiko, sa mga television asin radyo, pati na sa online. Ang pagsangat ng kasong plunder Kay? asin draft ka ng ombudsman sa Sandigan Bayan kay Senador Jinggoy Estrada. Ay nako. Garda ko liyan ha. Sabay si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan. Oho, okay. Si Bunuan? Yan, Okay. yan, Santo, 2026 National Oplan Balik Eskwela. Inaktibar na kan DepEd. Madura rin po noon ni Uno, Sagkod Hunyo 11, napapartisiparan ng 16 na mga ahensya di gobyerno, tanganing masiguro na maging ariglado, asin matanos ang opening kang klase. Insidente ng pambabadil sa Senado, asin pagdulag ni Senador Bato de la Rosa, konektado sigon sa CIDG. Bantang self-operations kontra kay Senador de la Rosa may warrant sigon sa CIDG. Oho. Ombudsman daing piyansang tigrekomendar sa kaso ni na Senador Jinggoy Estrada, dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan, asin iba pang respondent. Paano yan? Pentas na ang sabi man ni Senador Jinggoy Estrada, igibo niya ang gabos na medyos ng silang kampo, legal remedies, may kinaraman sa nasambit na kaso. Department of Agriculture, naganda na sa patakot kan El Nino. Mantang CIDG, pinangaranan ang mga posibleng imbelto sa pagdulag ni Senador Bato de la Rosa. Pilipinas at Japan, nagkasundo para sa matrangkilo asin establing Indo-Pacific region. Bantang sina Presidente Marcos asin dating Japanese Prime Minister Fumio Kishida, nagkasundo man para sa malinig na enerhiya. Ayun, oho. Senador Francis Escudero, sinimbag naman ang aligasyon na flood control kickback sa sarong complaint affidavit. Giri maubos o maburot Para kung... bibi. Oho. Maubos ka raw? So timing pati sa impeachment ni BP Sara. Ay, Senador Bongo, Jaro igwama na pigala kali sa ICC. iyo nga ni, giri maubos so sa impeachment ni BP Sara, ditan matatada. Pangyari sa maamaka. Ano na yan? Alright, so abangan ang masusunod na kabanata. Oho, okay. Yang BP Anod lahat yun ang pagkagat sa diyang Campiwest Enterprises. Hanap mo sa namis na Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Rosette Electricity. Basta radyo, itiwais na yan. 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. Yan, oho. Ine po si Marty Long, your face. Good morning.
page. Enot sa Morning Hirit Newspaper Front Page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin Mar sa mga headlines in the morning. Digdi po sa tuyang programa sa DCGB. O ano na iyan? Ala, anong man daw iyan, adi? O di bala na sinakan magdirepensa sa mga husgado na timing tapa na igwang mga tugang ki impeachment si BP Sara Duterte, no? Buda, gari mananggad may direction so tago sa bagang i-amend sa rules sa Senado na maski absent ka sa wala ka sa plenaryo, pwede kang makapagpartisipar o kung nagkapiraan na makukulong, di kulang na sung member kan Senado na maboto kontra o pabor sa impeachment o para tanggalon si BP Sara. Ayan Ade, o yan tabang hirilingon ta na sitwasyon mga tugang sa mga maabot na alaw. Sandali lang Joshua, tapulan ta muna ang pag-asa sa kamugtakan kam panahon. Pag-asa, yan ha, baka yan, okay na, yan. Alas 5:39 sa Morning Hirit. Liwag akong hakboton tulos ang cellphone. Pag-asa Legaspi, good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Maringan, tadwa sa nang ring. Opo. Kapot ko na kaya. Pig-asahan mong maapo talaga ako. Opo. Marayman. Good morning, Miss Alexis. Good morning, VP. Okay. Bakaraw ko, tama ko magkaraw. Sige na, anong latest forecast ha? Go. Opo, maray na aga po sa Gabos na nakaantabay sa DZGB para sa tuyang latest na weather forecast ngunyang petsa 29 ng Mayo, aldaw kang Biyernes. Mga localized thunderstorms man giraray ang nakakaapekto sa bilog na Bicol region ngunya na aldaw. So expected man gilayon ang partly cloudy to cloudy skies na may possible na mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong Bicol region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa norteng kanluran ang iiral sa buong Bicol region na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, tiga tayong maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Kaugnay kay ni ang ating heat index recorded kaso hapon pinakahalangkaw sa mga istasyon ta sa Pili, Camarines Sur, sa Huban, Sorsogon, pati na rin sa Masbate City, sa Masbate kung saan nakapagtala ng 45 degrees Celsius kaso hapon. Sa Legazpi Station naman, as in sa Daet Station, nakapag-record ng 44 degrees Celsius na heat index, samantalang 43 degrees sa Virac, Catanduanes Station. Ngunya na aldaw sa tuyang heat index forecast, medyo mababa ang ating heat index. Dito sa Legazpi Station kang forecast natin is mag-aabot ng 42 degrees Celsius. Then sa tuyang monitoring naman, itong tigbabantayan nating bagyo na sa luwas ng ating PAR, naglaog na ng as of 12:30 kaninang madaling araw itong si Tropical Storm Jangmi at ngunyan ay aapo doon ng si Bagyong Domeng. Ang latest natin sa ating bulletin number 1 dito kay Bagyong Domeng, huling nahiling itong bagyo sa distansyang 1,345 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Taglay nito ni Bagyong Domeng ang kusog ng paros na umaabot ng 75 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 90 kilometers per hour. So ang movement nito ni Domeng is northwestward pa din. So sa tuyang forecast track,
nananatiling pasakat ang direksyon nito ni Domeng at nananatiling mababa ang tsansa na ito ay maglandfall. So base nga dito sa ating track and intensity forecast ay luluwas itong si Domeng sa ating Philippine Area of Responsibility by Monday or Tuesday. Yun po sa ating latest forecast, no. Ay tsaka po pala wala pa tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa Ngunyan. Ayun po sa ating latest na forecast, tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy River po. Mahirap talaga, ano? Pero magandang balita yun na hindi maglalandfall, ano? Opo. Sa dagat lang talaga siya. Opo. Mahirap ma-full, ano? Ang mahirap po pag ma-landfall. Salamat, Miss Alexis, sa report. Opo. Thank you so much, mga tugang Miss Alexis Revivar sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. 15 bago po magabot ang alas 6 nin morning, mga tugang sa DCGB Report. Kay ba si Joshua Bino. Joshua, good morning, Joshua. Good morning po, BP. Good morning, Joshua. Good morning po, BP. Very good ka. Durakan si Henry Lim, ang bida dyan. Okay, sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Padagos ang paghinguwa tabi BP Henry kan sa tuyang Regional Blood Center ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o kaya BSL SNRL na pinamamayuhan bagat tabi BP Henry ni Dr. Alan Lopanyas padagos ang paghinguwa sa pagkondusir ng mga mobile blood donation drive tangani ng pirmi sa naman bastante ang supply ng dugo sa tuyang Regional Blood Center para matabangan ang mga pasyenteng nangangaipo kaini tabi dito Henry. Halos semana may schedule ng mobile blood donation as in naglilibot sa manlain-lain ng mga lugar, munisipyo as in barangay digdi sa Bicol Region. Ehemplo, ngunya naman na aldaw nin Biyernes, Mayo 29, 2026, nagkapirang mga barangay sin munisipyo naman tabi BP Henry na papasyaran ka na sabi ng ahensya. Naka-schedule para sa mobile blood donation dyan sa barangay Kumon, kan Pulanggi, barangay Santo Niño sa Bacon, Sorsogon City, barangay Nasisi sa Ligao, barangay Bolo, Tiwi, Siringman dyan sa Rural Health Unit kan Bulan, Sorsogon, Rural Health Unit kan Rapo-Rapo, Albay, asin barangay Tagaytay dyan sa munisipyo kan Kamalig. Kung kayaan abiso, kung harani, mapagi dyan sa naunang bita ng mga naka-schedule na mga lugar, pwedeng magpasyar tabi BP Henry maghapit para makapagdonar ni na dugo. Anyway, day man basta-bastang kukuhaan tabi BP Henry ng dugo dahil ta gabusman ng mga blood donor, maagi mo na sa magkakanigong mga screening as in mahiling kung kwalipikado as in physically fit ini na makapagdonar kan sa iyang dugo as in makatabang makadugtong ng buhay sa mga pasyenteng nangangaipo. Pinaka-basic na rekisito tabi BP Henry, at least 50 kilos ang timbang, may sufficienteng katorog tabi BP Henry. Budag siyempre, may laog man lamang ang tulak. Pero sa iba pa kayan tabi BP Henry, may magkakanagyo man na screening, may naka-duty man dyan na doktor, kung kaya day man basta-bastang makakapagdonar din na dugo, kaya siguradong ligtas
ang donor, asin ang recipiente kana dugo tabi dito Henry. Padagos ining tren kondusir kana DSL SNRL tabi dito Henry. Tangan ng terming may saray ni na dugo kangani ng makatauman sa mga nangangaitong pasyente digdi sa Bicol Region. Ayan, tabi dito Henry, ana schedule naman ngunit na pagkaldaw, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat PP Henry, good morning sa mga parantabay. Gadan ang sarong lalaki matapos na mahulog sa dagat dahil sa posibleng kabuyungan kasudma digdi sa syudad Cantabaco. Ang biktima, binisto na si Joselito Borillo E. Corpil, 44 anyos, laborer, residente ka na Purok 6, Barangay San Roque, Tabaco City. Basado sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na ang biktima nakalis na Miyerkules nakipag-inuman duman sa indang Barangay Mansana dahilan sa graduation kan sa iyang pamangkin. Kan kamatangaan kan banggi, uminali na ni duman sa irinuman, dangan puminasiring sa seawall sa Barangay San Roque, naguruhigda sa gilid. Nako. Duman baga sa garo ano yan, pero toko-toka sa gilid ng seawall. Alas 2 maaga, kan riparon ini kan sa iyang pagiriba, dai na duman, naguli na, kaya pinabayaan na. Alas 10 pasado kasuod mang maaga, kasuod mang udto, na agihan kan sarong bangka na hali sa Isla San Miguel, pasiring di sa sentro kan syudad Cantabaco, ang sarong lalaki na nagpapataw-pataw sa kadagatan sa may parte kang Barangay Angas sa San Miguel. Iyon na pala ini ang biktima na pinagtutubodan na dahil sa kabuyungan nahulog duman sa seawall. Ay, nako. Then dai na nakabutwa pa hanggang sa mako ang gadan na sa katahawa na kang kadagatan. Ay, pangyari. BP Henry ang impormasyon, Jomar Bien, DCGP. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang 10 minutos. Bago magabot ang alas 6 morning sa DCGB, uni po ang paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Aramon tadawan mga dagdag na bareta, ngunya na pagkaaga. Kasabay, mga tugang si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Good morning po, VP. Asin sa tuyang mga paraantabay. Aram daw nito na ang internet na pigagamit ta oral daw ang nadiskubre sa sarong military research project ang taon 1960s. Basado sa artikulong na itala sa World Wide Web Foundation, ang pinakaenot na bersyon ka na internet ang pig-upod na ARPANET na inilansar kan taon 1969 sa United States. Katuyuan kay ni na gumibo ni network na computers na kayang magpalitan ng impormasyon daw magkaharayuan lokasyon. Pag-abot kan taon 1991, sa scientist na si Tim Berners-Lee ang nagpamidbit kan World Wide Web kung saan digdi na nagpuon ang websites, hyperlinks as in browsing gamit ang internet. Ang mga ideya kan ARPANET ginamit sa pagbilog ng modern internet infrastructure. Sigun pa sa mga history researchers ang internet, bako sa nagibunin sarong tabo, kundi ini resulta ng dekadang kolaborasyon ng mga scientists as in engineers sa manlain-lain na nasyon. Yan po ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw ng Biyernes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Yan po ang mga dagdag na karaman, may kinaraman mga tugang sa invention ng internet. Yan. O bueno. Next na po ang mga birthday greetings natin. Oras natin, mga tugang 7 before 6 o'clock in the morning. Good morning daw sa gabos ng mga listeners, sabi ni Madam Melinda Wee. Yan. Good morning, Madam Melinda. Pakigreet po sa Barangay Kulyat, Daraga Albay, si Diwata. Good morning. At saka maghapon pirming warang bulos tubig. Happy birthday, happy
LC, sandali lang. Ay, halaba pala sa text kani, ha? Good morning, sir. Maghihapo tabi sa LCWD kung nata malayaw ang bulos kan tubig sa sentro kan Legazpi. Banggi po kami naglalaba, 4 AM, wala kami bulos. Ano ang nangyari? Bagong Legazpi daa, para tubig ang Legazpi Sentro. Wala tubig ang Legazpi Sentro. Iyan, ha? Good morning, tabi. Maghapon piming warang bulos ang tubig. Nako, nata daw inadi. Nata daw ini na inang problema tatabi. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa kuyang tugang na si Kuya Roman. Birthday ngayon halik kay Nilda at saka kay Junjun. Yan, ha? Good morning, tabi sa Indogabos na mga nakatutok dyan sa sentro kan Legazpi City. At saka good morning, tabi. Pakikumusta daw ang mga taga San Roque, Legazpi. Oy, good morning, mga taga San Roque, Legazpi. Dakulong kitang parantabay dyan. Dyan po mga tugang sa San Roque, Legazpi City. At saka good morning, tabi kay Manong Leonito Gaviria. Yan. Magandang morning, amigo. Pakigreet po. Happy 63rd birthday kay Tita Dalin Rio Sura from Beher family. Yan, ha. Good morning daw. Happy 63rd birthday kay Tita Dalin Rio Sura from Familia Beher. Yan. Good morning. Good morning po. Hello, good morning. Good morning. Nawawala. Hello. Happy birthday. Nawawala yung Happy birthday. Kaysay pa de. Ay, Gina Ritterly. Ay, si Gina. Birthday. Ay, makabihon kita kaya. Ganun makabihon kita kaya dyan na hapon. Are. Madam Gina Ritterly. Good morning, tabi sa First Lady ni Councilor JP Lee. Yan, ha. Good morning, tabi Councilor JP Lee. Yan, happy birthday, Madam Gina Ritterly. Yan. Okay, sige. Meron pa. Hello, good morning. Good morning po. Good morning po. Good morning. Kumusta po? Mabuti po. Good morning po, BP. Magandang umaga po. Magandang umaga po, BP. Ay, ulit-ulit. Ulit-ulit. Ayos lang po. Wow, happy si BP. Tumawag si Prince Charming. Ay, tapos. Tumawag talaga. Grabe. Ay. Bye. Pangyayari sa Maoraro. Bueno, good morning daw. Saan po pwede ireklamo ang sige sulo mason po sa kamakapigtar sa barangay? Wala pa man aksyon tabako po ako. Arog kay ni dapat sa barangay yan ireklamo mo kay kapitan. Bawal pong pagsulo talaga sabi sa dinar. Bawal pong pagsulo. Buda, kung dahil po mag-aksyon, ireklamo po dyan sa opisina kan City Environment and Natural Resources Office, Sendro. Ireklamo po dyan sa Sendro. Ano po? Yan mo po ireklamo yan sa opisina kan Community o City Environment and Natural Resources Office, Sendro Tabaco. Yan, didaraon mo po dyan. Kung di mag-aksyon si Kapitan, primero, duwan mo na kay Kapitan. Kung di mag-aksyon si Kapitan, daraon mo tabi dyan sa opisina kan Sendro Tabaco. Sigurado yan. Tasinda po ang in charge sa pwedeng makatabang kontra. Kung di pa, magreklamo, ireklamo mo sindagabos tabi mag-aksyon, pwede mo sinang ireklamo sa DNR. Yeah. Alright. Good morning. Ano na naman Prime Water? Halos 1 week na kamong daing bulos. Mabuyo magpabulos. Banggi alas 7. Pero 10 minutos sana. Ano matipon kaan. Una ko baga na ang Prime Water. Iyon man giraray ang sistema. Wara abiso. Sa kabaga. 2,300 monthly yan. 260. 2,000 minus LGU subsidy Legazpi. Iyon man giraray. So, duwang 300 garopig at dagdagan ng dagari bawas 300. Ay, nako. Nata daw yan. Sige, na kaya ako nakakaapod sa eko eh. Sige na, mahapot kita kayan. Mahapot kita kayan ha.
Ma-implement ba ganyan kan subsidy na 300? Good morning sa Daraga, wara na kolorom na tricycle, poros na may franchise. Oy, very good. Magkuro-kolorom ka na para magka-franchise. Good morning mga taga-Banuang Daraga. Kamo na tabi ang tunay. Iya po. Good morning, Daragalbay. Aramon tadawaan. Ay, wala na. Ay, sa news na sila yun. Alright. Sige, ang mga balita, mga sandali lang. Ha? Salamat, tabi. Salamat, tabi sa pabulos na tubig kan Ginubatan Waterworks. Ginubatan Waterworks. Ha? Salamaton na tabi sa pagpabulos nindo nin tubig. Okay? Sige, John. Ikaw na, John. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Ayos! So sa mga nakikinig, hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, maabot po sa nga sektaryas nin Maniugan sa Albay, apektado kan pag-alboroto kan bulkan mayon sigon sa Philippine Charity o kaya Philippine Coconut Authority. Sobra 2,600 na para tanom lin paroy asin mais. Sa Banuan kan Daraga nagresibe nin 2,325 na ayuda hali sa DA. Sa lado nasyonal 226 o kaya 2,026 sa National Off-Plan Balik Eskwela, inaktibar kan DepEd. Senador Jingo Estrada kinasuhan in plunder asin graph kan ombudsman. Sa ibang nasyon, Iran nagbalos nin pag-atake sa airbase kan Estados Unidos. Business News, Pag-ibig tutugutan ang housing loan sagkod sa 10 milyon para mabawasan ang oversupply nin urban property asin mapahiwas ang affordable na pautang sa mga middle income na mga empleyado. Health News, front of pack labeling, magkakatabang sa mga Pinoy na makapili nin mas baskog na healthier na pagkaon. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Poco mas o menos ang 14 hektaryas nin Maniugan sa probinsya ni Albay. Anapiktaran kan padagos na pag-alboroto kan bulkan mayon. Ining kinumparmar ni Philippine Coconut Authority, Albay, Catanduanes Division Chief Engineer Sofia Joserin Bukad sa entrevista kan DCGB News. Sigon sa official, ang datos base lamang sa initial na estimate kan sa indang opisina, kaya posible pang magbago ini mantang padagos sa indang assessment sa mga apektadong lugar. Mientras tanto, nagpagiramdom man si Bukad o pinagiramdoman ni Bukad ang mga coconut farmers sa probinsya na tulos mag-report sa PCA o sa Department of Agriculture kung may obserbasyon na nadistroso ang sa indang Maniugan tanganing tulos ining matawanan nin magkadagong aksyon o intervention. Kung may mga mag-report lang sila, pwede sa PCA, kasi pwede rin po sa DA. Kasi ang DA, local, sa mga municipal level, yan po ang underwriter kang PCIC. So, in case na may mga damage, pwede sila mag-report naman para may paabot na may damage. Tingog ni PCA Albay Catanduanes Division Chief Engineer Sofia Joserin Bukad sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, sobraman sa 2,600 na mga paraoma sa Banuan kan Daraga ang nagresibe nin sobra sa 2,000 na asistensya pinansyal hali sa programang Presidential Assistance of Farmers and Fisher Folks kan Department of Agriculture. Sa entrevista kan DCGB News kay Daraga Mayor Vic Ferrete, sinabi kay ni na ang mga paraoma iyo ang maestrado o kaya rehistrado sa registry system kan for basic sectors in agriculture, RSB SA kan DA. Sigon sa alkalde, ang ayudang pinansyal na itinao sa tabang matapos sindang maapektaran kan pag-alboroto kan bulkan asin kan presenteng krisis sa petrolyo na kinakampang kan mga Albayano. Igo po ining parehistro kang DA ay itong RSBSA kaya igo sindang data ini para makasabay po sinda sa ayuda. Mayor Vic Perete sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, sa may koneksyon na bareta, pinag-inganyar man ni Daraga Municipal Agriculturist Mel J. Matosinhos ang mga Daragenyong parauma na dai parehistrado sa RSBSA na magparehistro na tanganing makasabay sinda sa manilain na asistensya asin programa kan gobyerno. Sinabi ni Matosinhos na libre ang pagpaparehistro sa RSBSA kung saan kay pon sa nanin government-issued valid ID, tax declaration kandaga asin sertifikasyon hali sa barangay na nagpapatunay na pagtagsadiri ini nindaga. Kikpag-coordinate po sila sa mga municipal agriculture office, then kaipuhan po ang tax deck or titulo kung tagsadiri kung may ang i-register mo po is scrap. And then po certification from the barangay captain, hindi po
may sadiri ning daga. Duman po kung saan located so daga ninda. Mel G. Matusinos, Municipal Agriculturist kan Albay. Mientras tanto, iba pa niya to mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal o kaya lado lokal, National Irrigation, nag-implementar nin mga proyekto sa ginubatan para lamang sa koordinasyon, ora lamang nin koordinasyon sa LGU na nakakasakop. Jimmy nasalita sa report. May mga proyektong ipig-implementar digdi sa Banuan kan ginubatan an NIA o National Irrigation Administration sa Mayon Unit arog sa Mulad Bukad asin Barangay Maninila kung dahil pa naglibot ang alkalde parte kan pagbisita sa mga barangay dahil pa maisya ni Mayor Gemma Anong Hoko na igwang ongoing na mga proyekto sa NIA sa nasabing Banuan anipig ngalas kan alkalde sa kunata dahil lamang nin kortesiya sa nakakasakop na mga opisyalis lokal ni na gobyerno ang nasabing ahensya kuta na araman lamang kung ano ang mga proyektos na papagibo sa nasabing mga barangay bako na kung may problema ang primerong pipaabutan in reklamo kan mga taga-barangay iyo ang alkalde arog kanda sa barangay dunya tumasa may proyekto ni na irigawan an niya ang mga tao nagaharapot lalo na sa mga may kabasan sa kunata dahil napapakinabangan ang proyekto kung sa inihemplo sa na ini nakuta na aniya may coordination man lamang na para mag-implementar nin proyekto sa mga lokal na gobyernong nakakasakop bako na araw mo niyan blankong informasyon ang mga lokal na opisyales. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal na sa Linyaman, si Karen Ala. May mga lokal na gobyerno nang nagtatagabalik sa normal na aldaw nin pagtrabaho asin transaksyon matapos ipautob kan Malacañang an 4-day work week durante kan nagparataas ang presyo kan krodo. Notisya iyan ehemplo sa LGU kan Daraga asin kan LGU Malinaw kung sa informal nang nagpaluwas din abiso ang mga munisipyo na balik na sa dating 5-day work week o dating Lunes sagkud Biyernes ang dalagan kan sa indang munisipyo considering na nagkukulpa naman ang pamresyuhan kan krodo asin bako na magabat-gabat ang sitwasyon kan pamresyuhan sa pagkonserbar ng enerhiya sa mga opisina. Mientras tanto ang LGU Legazpi asin ang Kapitolyo Provincial kan Albay asin iba pang mga munisipyo digdi sa probinsya mantenido pang nakaepekto ang 4-day work week o itong Lunes sagkud Huwebes sa nang laog dahilan sa day pa man nin desisyon ang mga local Chief Executive digdi na ililift na sa normal na transaksyon ang work week. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Alar Mario sa oras na 11 makalipas ang alas 6 nin pag-aga. Good morning, Padingal. Priority sa ngunyan kan mga kontraktor ang patrabaho sa mga eskwelahan dahil pigahabol sa pagbukas kan klase na matapos ang mga pigapagibong classrooms. Siring sa morms niya sa kinubatan na sigon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol, 48 mga classrooms ang ipapagtibo dyan. Parte ni sa priority project ang Gobyerno Nasional sa paagi magkanako Bicol na napuanin budget siring sa iba pa man na eskwelahan sa Bicol Region, lalo na digdi sa Legazpi City. Iyo man yan ang saro sa piga-priority kan mga kontratista nanganing may habol sa pagbukas kan klase. Alarmario, DCGB. Mga bagong botante sa Daragalbay, isa sa irarom sa ERB hearing. Oras mga tugang 13 makalipas ang alas 6 ng pag-aga.
Aramon tada kung paano gigibuhon kan COMELEC kaya na ERB hearing na yan. Nagigibuhon kan Commission on Election. Kasabay dyan, mga tugang si Joshua Bino, hali po sa luwas. Yes, ipinag-anunsyo na kan Commission on Election o COMELEC digdi sa munisipyo kan Daraga Albay ang schedule kan gigibuhon na Election Registration Board o ERB hearing para ini sa mga bagong botante na nakapagparehistro digdi sa naunang bita ng munisipyo. Susub sa schedule, gigibuhon ini sa Hunyo 1 hanggang Hunyo 2, 2026 sa opisina kan COMELEC Daraga dyan sa second floor kan MHO building sa Barangay San Roque sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang ERB hearing pinagkukondusir parte kan mga proseso kan Commission on Election para pakarayon, linigon o kaya planchahon ang listahan kan mga bagong botante. Magpuon kan Abril 1, 2026 hanggang sa huring aldaw kan voters registration kan Mayo 18, 2026 nakapagparehistro ang COMELEC nin nasa 1,892 na mga potensyal na mga botante sa munisipyo kan Daraga Albay. Asin ang bilang na ini, iyo ang isa sa irarom sa ERB hearing sa naunang bitan niya tong petsa na mabibilog na bilang katapos kan ERB hearing, iyo ang idadagdag duman sa total na bilang kan mga restadong botante sa Daraga na nasa 91,742 na mga individual. Sa paagi kan ERB hearing, digdi na hahalion ang mga dapat halion sa listahan sharing man sa mga nagpa-transfer asin na iba pa para digdi na makumpirmar ang total na bilang kan mga rehistradong botante. Sa madaling sabi, sa paagi kan ERB hearing, digdi tiga-aprobahan asin digdi disaprobahan ang mga nakapagparehistrong botante kan uminaging voters registration. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Number 7, Regional Most Wanted Person na arestar sa TV Albay. Report kay Jomar Bien. Arestado kan Miyerkules na hapon ang pinagkonsiderar na ikapitong Regional Most Wanted sa Kabikulan. Ini matapos na digdi sa banwaan kan tiwisya natuparan kan mga autoridad sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na ang suspect na binansagan sana sa ngaran na Bino, residente ini kang Camarines Sur, asin nakalista bilang ikapitong Regional Most Wanted Person. Ang suspect iyo nahampang sa duwang kaso nin statutory rape, asin dahilan sa operasyon na pinaggiribo kang pinagsarong puwersa kang CIDG Camarines Sur, ang Regional Mobile Force Battalion 501st Maneuver Company, pati na Antiwi Municipal Police Station na dakop digdi mismo sa Banwan kan Tiwi ang suspect na hampang sa naunang bita na kaso na daing rekomendadong piyansa. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 16 makalipas ang alas 6, magbabalik ang GB News Express. Makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga
estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, Ginebra. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens as a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. Announcing the opening of Sunshine Summer Class for Little
Little Angels and Preschool on May 13 from 7:30 a.m. to 10 a.m. daily. For grade school and high school on June 3 from 7:30 to 11 a.m. daily. On June 3 from 7:30 a.m. to 11 a.m. daily. Karate martial arts for all grade levels and non-sunshine pupils on May 16 from 8 a.m. to 10 a.m. daily. Rent our new recreation and sports facility, Sunshine Swimming Pool from 6 a.m. to 6 p.m. Good venue for birthday parties, family class reunions, and other group activities. Sunshine Pickleball Court 1 at the back of Sunshine High School. Open 6 a.m. to 6 p.m. Sunshine Pickleball Court 2 in front of Sunshine Gym. Open 6 a.m. to 10 p.m. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Call 052-483-4488 or email sisofel01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta, formal na pong pinahero kan Department of Education o DepEd ang 2026 National Oplan Balik Eskwela tanganing siguruhon na matanos ang pagbubukas kan klase sa Hunyo 8. Sa sarong pahayag, sinabi kan Department of Education nagigibon ang inisyatiba pon Hunyo 1 sagkod Hunyo 11 tanganing parekason ang enrollment, aksyonan ang mga reklamo kan publiko asin pakusugon ang koordinasyon asin iba pang ahensya kan gobyerno asin pribadong sektor para sa paghanda sa school opening. Sigon kay Education Secretary Sani Angara, patunay ang lakdang na prioridad kan gobyerno na itaas ang kalidad ng edukasyon para sa jóvenes. Sigon kay Angara, pigsiguro ninda na kaipuhan ang iba-ibang ahensya kan gobyerno na maging ligtas ariglado asin deng aberiya sa pagbalik eskwela sa mga estudyante. Sobra 16 na ahensya ng gobyerno ang katuwang kan Department of Education sa iraram kan Interagency Task Force para sa preparasyon kan mga eskwelahan. Kay bahan digdi ang DILG asin PNP para sa seguridad, Department of Health sa salud, MMDA asin DPWH para sa trafiko asin infrastruktura, DOTR para sa matanos na biyahe kan mga estudyante, tutukaron man kan DOE, DTI, DICT asin NTC ang supply nin kuryente, protection sa consumer asin establing komunikasyon asin internet sa mga eskwelahan. Mientras sa nakabantay man ang NDRMC para sa posible na patakot kan kalamidad asin DSWD para sa mga estudyante asin benepisyo kan for peace. Bukas man ang OBE Public Assistance Command Center 24/7 hotline as in help desk para sa tulos na aksyon as ang reklamo sa kahaputan siniguro man kan DepEd na day tatawanan ng kadagdagan administrative works ang trabahong pang-opisina ang mga paratugdo sa panahon kan preparasyon tanganing mas matutukan ninda ang kahandaan kan mga classrooms. Konektado ang nangyaring baradilan sa Senado sa pagdulag ni Senador Bato de la Rosa. Sigon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDD Chief Police Major General Robert Morico II na magakonektar sa duwang insidente. Siring man, habok mo na niyang panginutan ang pinal na resulta kan investigasyon kan Department of Justice. Ipinahayag ni Morico na may sarong backup pick-up vehicle na naghalat sa luwas kan Senado matapos maghali ni edifisyo si De La Rosa asin ang sa iyang mga pagiriba. Nagsayo man na magkomento ang opisyal kan stage o ginibong dahilan ang pambabadil bilang sarong supervening event. Kaning taonin rason ang paghali kan senador. Sangon yan, anom na individual kay Bansi De La Rosa ang ipipinararom sa investigasyon para sa posibleng pagsuhay sa obstruction of justice. Narindugan ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na may bitbit sindang magkanigong warrant of arrest sa ginibong search operation kontra kay Senador Bato de la Rosa. Tinawanin doon ni CIDG Director Robert Alexander Morico II na handa nindang ipahiling ang warrant kung kinakaipuhan. Kinumpirmar ni Morico na pugol nindang direktiba ang pag-aresto hali sa International Criminal Court o ICC. Sinabi kan CIDG Director na bigla ang naging kooperasyon kan mga lokal na opisyal asin kan mismong may sadiri kan harong. Ginibo kan CIDG Chief ang pahayag matapos sa publiko nindan si De La Rosa agom kan senador ang post kan sarong amiga na nagque-question sa paglaog kan mga autoridad sa pribadong propiedades na daing warrant. Sigon sa post kan kahapoton ang joint operatives kan CIDG asin NBI kung may warrant sinda
Pigasabing nagsimbag ang mga ini na daay na kaipuhan. Pahayag ni Morico na halangkaw ang respeto niya kay Mrs. De La Rosa asin nasabutan ang sayang emosyon bilang Mrs. Siring man ang lokal na opisyal asin may sadiri kan harong na magkipagpatuloy na naging professional ang mga autoridad. Dagdag pa na kung may ginibong pagsuway sa protocol, pwede sindang magsumitin informal na reklamo sa National Police Commission o NAPOLCOM sa Internal Affairs Service o IAS. Formal nang isinangat ang kaso kan Office of the Ombudsman sa mga ang kasong plunder asin graph kay Senador Jingo Estrada Sandigan Bayan Kasudma. Pinanginutan ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang pagsangat in kaso hapon bit-bit ang mga dokumento may kinaraman sa pigasabing maanumaliyang flood control projects. Kay bahan digdi sa kinasuhan si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan. Inot ang inimbilto ni Estrada sa isyu ni dating DPWH Bulacan District Engineer Bryce Hernandez sa pagasabing pagresibin in kickback hali sa proyekto na makusog na pinahimutikan kan senador. Daing piyansang ipinagrekomendar ang Office of the Ombudsman para kinda Senador Jingo Estrada asin DPWH Secretary Manuel Bunuan asin iba pang respondent sa kasong plunder asin grab na isinangat kay ni sa Sandigan Bayan. Sigon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano kay bahan sa mga kinasuhan sinda DPWH National Capital Region Assistant District Engineer Danril Cortona asin District Engineers Arturo Gonzales asin Manny Bulosan. Tinanggal man sa kaso si dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral dahil sa iyang pagkagadan. Mantang dai sinabay sinda dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara, asin dating NCR Regional Director Gerald Opolencia dahil nasa iraram ang mga inikang Witness Protection Program. Sigon kay Clavano, piglaoman indaan tulos na raffle kan kaso para maaraman kung anong dibisyon kan Sandigan Bayan makapot kay ni na makondukta nin judicial evaluation. Dagdag pa niya na ipapursiger kan ombudsman ang whole departure orders para sa respondents para ipreserbar ang integridad kan kaso sa korte. Pinakusog kan Department of Agriculture ang preparasyon para sa posibleng makusog na El Nino na posibleng makaapektar sa produksyon ng pagkaon, kabuhayan, asin kaparauma, asin presyo ng barakalon. Sigon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., kay bahan sa preparasyon ang giraray na pagbuhay sa El Nino Task Force kan ahensya. Initanga ni magpautob nin lakdang arog kan cloud seeding, solar-powered irrigation system, pagbabago sa planting calendar, asin crop and diversification program. Sa estimate kan DE, posibleng bumaba sa god sa 700,000 metriko tonelada ang produksyon ng bagas kapag tuminamang makusog na El Nino. Mientras na inireport man kan Pag-asa na may 92% na posibilidad na magkaiguan in moderate sagkod strong El Nino sa ultimong parte kan 2026, sagkod primerong parte kan 2027. Dahilan kan o dahil kinakaipuhan ngunyan kan mga Pilipino ang tabang asin serbisyo hali sa gobyerno, sigon kay Senador Bongo dahil sindang dahilan para ipundo ang nakasanayan na pagpasiring sa mga lugar na tinatamaan ng kalamidad. Sinabi ni kan Senador sa entrevista sa Senado kan minaging aldaw, may koneksyon sa iba't ibang isyo na nag-agyat ngunyan sa Senado asin sa bilog na sektor kang politika. Sigon kay Senador Bongo ang bagong miyembro kaya bagong chairman kan Senate Committee on Health. Pinagpapasadyos na lamang niya ang gabos na mga mangyari. Daw dapat nalingawan ang mga elected official ang kan gobyerno. Ang tunay na dahilan kan sa indang pagkakabugtak sa pwesto. Katunayan sa iyang sinabi na padagos ang trabaho niya kada sesyon sa Senado. Sunod-sunod man ang pagbisita kay ni sa zero ground din mga kalamidad para kumustahon ang kondisyon kan mga biktima ng trahedya. Ang makapagatod ni diit na tabang. Siring man ang kanakaaging aldaw nasa ibang parte kan Metro Manila at ibang parte kan nasyon ang senador asin kasabayan sa iyang team para aramon mismo sa mga biktima ng iba-ibang insidente nin sulo an sa indang mga reklamo
asin mga pahayag asin iba pang pangangaipo kan mga ini. Alas 6:32 oras po sa Pilipinas, mabalik ang GB News Express. Makalipas po Kenny. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan. Kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal o sa luwaskan Pilipinas. Nagbalik o nagbalos nin pag-atake ang Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC kan Iran sa sarong airbase kan Amerika. Alagad da ining pinagunambitan ang eksaktong lokasyon kay ni kasunod din kan enot na pag-atake kan Estados Unidos sa mga military site kan Iran sa Bandar Abbas na sarong istriktong port city. Mientras ay pinahayag man kan Kuwait ang pag-host nin airbase o nag-host man in airbase kan you o kaya nag-host man in o mientras tanto ipinahayag man kan Kuwait na nag-host man in airbase kan US na naulang kan sa indang air defense ang hostile missile as in drone threats. Alagad ay pinangaranan kung sa inhalian mga ini. Panibagong tensyon entre kan duwang nasyon mas lalo pang nagpaluya sa eksistidong ceasefire o tigil putukan. Inan ikaduwang pagkakataon sa laog ng tulong aldaw na naglansan ng Syria ng pag-atake ang US sa mga target sa Iran na pinanindugan kan Amerika bilang sarong klase ng self-defense. Business News. Ipinahayag po kan Pag-ibig Fund na linangkawanin daan maximum housing loan limit sa 10 million pesos para mabawasan ang oversupply kan urban property as in maipahiwas ang sa indang ang abot kayang pang middle income na mga obrero. Sigon sa informasyon ipaluwas kan state-backed Home Development Mutual Fund na itinas nindaan cap hali sa dating limit para suportaran ang 4PH National Housing Program na flagship ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. An adjustment puntri ang high density areas arugan Metro Manila kung saan nagluya ang barakalan kan mga ready for occupancy condominium units. Sinabi kang property analyst ng Colliers na pigkakarkulong nasa 6.6 na taon o 6.8 years ang kantidad kan mga unsold homes and condos sa Metro Manila residential property market na sangunyan maabot sa 13,000 ang bagong condominium units na piglaoman na matatapos ngunya na taon. Katako dinikan pag-inggan ni House Secretary Jose Ramon Aliling na iyon pamayo kan Board of Property Firms na mag-adjust sa bagong credit landscape. Siring man ang developer partners na ipinag-recalibrate ang sa indang mga presyo as in pag-ofrecer nin mga reasonabling packages as in magtabang na ibaba ang available units sa kapasidad as in kayang abuton kan mga miyembro kan Pag-ibig. Expanded ceiling magdatao o an expanded ceiling magdatao nin access sa mga kwalipikadong borrowers sa 30-year home financing na may market rates na mapuon sa 5.75%. Mantang ang low-income buyers mantinidong may subsidized na 3% rate sa socialized housing. Sigon kay Pag-ibig Chief Executive Marilyn Acosta na dakol na pamilya ang nadipisilan sa halangkaw na arkila kada bulan. Pero sa paagi kan affordable housing loans term kan Pag-ibig as in monthly amortization na mas hababa pa sa arkila
kadakol na urban areas siring madidagdag pa ni Acosta na gabos na loans mantinidong nakabase sa strictong capacity to pay evaluation. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Go ahead, Padi. Good morning, BP. Maabot sa 40% ka mga adults sa Pilipinas ang overweight o obese, sigon sa mga eksperto. Tendang gabi, nasa raw sa pagi para suportahan ang healthier food choices, iyon sa pagi kan nutrition information na madaling mailing asin masabutan. Sigon sa World Health Organization Philippines na ang front of pack nutrition levels, pwedeng makatabang sa mga konsumidores na madaling maraman ang mga produkto nga langkaw sa asukar, asin as na healthy fats, asin suportahan ang esforsos na mapibintaran ang non-communicable diseases. Sigon pa sa mga health experts, dahil malinaw na nutrition levels, food packaging, makakatabang na suportaran ang healthier diet asin mapugulan ang diet-related non-communicable diseases sa Pilipinas. Health News from Newsbase, Mar de la Cruz. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay si Alexis Rivivar. Maray na aga po sa Gabos na nakaantabay sa DZGB para sa tuyang latest na weather forecast ngunyang petsa 29 ng Mayo, aldaw kang Biyernes. Mga localized thunderstorms man giraray ang nakakaapekto sa bilog na Bicol region ngunya na aldaw. So expected man gilayon ang partly cloudy to cloudy skies na may possible na mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong Bicol region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa norteng kanluran ang iiral sa buong Bicol region na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, tiga tayong maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Kaugnay kaini ang ating heat index recorded kaso hapon pinakahalangkaw sa mga istasyon ta sa Pili, Camarines Sur, sa Huban, Sorsogon, pati na rin sa Masbate City, sa Masbate kung saan nakapag-tala ng 45 degrees Celsius kaso hapon. Sa Legazpi Station naman, as in sa Daet Station, nakapag-record ng 44 degrees Celsius na heat index, samantalang 43 degrees sa Virac Catanduanes Station. Ngunya na aldaw sa tuyang heat index forecast, medyo mababa ang ating heat index. Dito sa Legazpi Station kang forecast natin is mag-aabot ng 42 degrees Celsius. Then sa tuyang monitoring naman, itong tigbabantayan nating bagyo na sa luwas ng ating PAR, naglaog na ng as of 12:30 kaninang madaling araw itong si Tropical Storm Jangmi at ngunyan ay aapo doon ng si Bagyong Domeng. Ang latest natin sa ating bulletin number 1 dito kay Bagyong Domeng, huling nahiling itong bagyo sa distansyang 1,345 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Taglay nito ni Bagyong Domeng ang kusog ng paros na umaabot ng 75 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 90 kilometers per hour. So ang movement nito ni Domeng is northwestward pa din. So sa tuyang forecast track, nananatiling pasakat ang direksyon nito ni Domeng at nananatiling mababa ang tsansa na ito ay maglandfall.
So, base nga dito sa ating track and intensity forecast ay luwas itong si Doming sa ating Philippine Area of Responsibility by Monday or Tuesday. So, yun po sa ating latest forecast, no? Ay tsaka po pala wala pa tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa Ngunyan. Ayun po sa ating latest na forecast, tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruiz River. Yan po ang kabilugan kan mga darakulang Bareta Canalao, sinurat ni News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny o kaya Nicole Ann Gloriani, siringman si Charme Leron. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Happy birthday po, Madam Gina Ritter Lee. And First Lady po ni Councilor JP Lee. Councilor JP Lee, happy birthday po sa imong First Lady. Gina Ritter Lee, happy birthday. Bueno, mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle? Party on atay later na babaliwala pa rin ang liver. Waging rin ang kalusugan ng atay. Para dahil maaari itong tamaan ng liver disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay tabi, mga tugang available yan sa mga drugstores nationwide. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro, bako lang yung food supplement. Ini po Silimarin Plus multivitamins, may marhay na silimarin para sa proteksyon ninatay, pero ngunyan may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Yeah. At ang Liver Aid Silimarin Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage natay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doktor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. Pag may namatian, mga tugang o may sintomas na nahiling po sa lawas, magkonsulta po tulos sa doktor. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, mga tugang sa morning hearing. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Ang balitang ito ay masama, huwag pong tularan. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan. Huwag gagayahin, mga anak. Ang balitang ito ay para sa konsuelo lamang, for entertainment lamang. Karo ng barangay official, may kaduratan sa buhay. Nakaka-entertain man ang gadiya. Joshua! Good morning, Joshua! Oha! Good morning po, BP! Good morning! Ugmon ang mga tagalidong ade. Terme. Oo, rugmon sa mga tagalidong. Good morning po ng BP Enrique. Ay. Miss Divina. Divina Ganda, ano?
Divina? Divina Kabusas. Ano? Kabusas. Kabusa? Sas. Divina Kabuta? Kabusas. Ano? Divina Kabusas. Kabutas? Kabusas. Alat ko na. Salbata na. Ano? Kabusas. Hindi ko na. Basta yun, ha? Doon sa Kamalig. Taga sain? Kamalig. Kamalig, Albay. Pero may nagkaantabay, ha? Aha. Kamalig, Albay, ha? Aha. Miss Divina. Apo. Pig-abangan ka kando man sa pistahan. Kaya kaya may kamit-bid ako na may pag-asa sa greetings. Nagabang sa kuya? Pig-abangan ka kando man. Ay, nako. Pasensya na po. Nabagtog kaya, na maabot ka kaya halig ka malig, nagdayo sa Santo Domingo. Nako. Pasensya na po. Busy. Ano nangyari sa barangay official? Tisay daw ini. Na? Tarong barangay official. Tadain naman Dabi P. Henry nasasaway. Kaduduman sa iyang ataman na kulasise. Oo. Muya na daang buhian. Asin pabiluhon na lugod kan sa iyang agom. Oo. Inida kayang si official. Ano? Haloy nang nababantog sa barangay. Na may ibang tighihilom-luman na taga. Kuning malumbay makawili-wili. Nata, himsaon na suyaon sa taga. Himsaon na. Himsaon ng maraya. Kuning malumbay makawili-wili. Ano nangyari? Haloy naman dahil ng isi. Talaga? Haloy ng aram. Asin pa oro-otro ng pinag-iiwalan. Oo. Asin pirming tig sasabihan. Napundoho na ang magatol kay ning gawi-gawi ni opisyal. Kuning malumbay makawili-wili. Ay, hindi. Okay, ngunyan. O garing sarong aldaw. Dahil naglalaom si opisyal. Na may nakahiling na naman sa iyang malistohon. Ay, nako. Pasisiring sa ibang taga. Nako. Nasinta kita, di ka kumikibo, akala mo yan. Doon siguro mareklamo ka na YouTube, ano? Ako nagkanta eh. Nasinta kita, di ka kumikibo, akala mo yata ako'y nagbibiro. Saksi ko ang langit, pati ang kandoro, pag di kita mahal, puputok ang puso. Saka mga, Nakaabot ang istorya sa agom. Kundi pagal naman dahil ining kakasaway. Kaya ang sabi, bahala naman Dabi P. ining si opisyal. Ang gusto ni Mrs. Na idiligar na lugod ini sa konsisay man ang tigaulian na ibanggo na kan. kaso niya na sa mga papeles. Correct. Ngayon na igwa ki acceptance. Transfer of residency. Yan, buda, igwa ang kidapat ki may program of work. May requirements yan kung ayon duman sa project specifications. Kundi, gibuhan niya na kay deed of donation. Danya, kung bako, deed of donation o kung bako, para bugtakan sa baba ki, ano yan, ki, para sa mga pirmano sa naki, kuhan, para sa transfer of property. Correct. Oo. I-transfer, biyo, palugod yan. Kaya ang gusto da ni Mrs. idiligar na. Aha. Tayo man sa nangaya. Pauro-utrong gibo-gibo. Biyo palagod ngaya. Duma na umistar hanggang sa malupog. Ulit-ulit. Correct. Ano man ang gagawin mo, pagkahaba-haba ng prosesyon, matatapos din. Correct, tama. Di ba? Sabi sa Tataramon, sa weekend, di ba? Pagkahaba-haba ng prosesyon, matatapos din. Bago yun? Tama ba yun? Nabago na. Ano? Nabago na. Binago na baga? Ito dati, binago na eh.
pagkaba-haba ng prosesyon, matatapos din. Di ba? So, kaya sa prosesyon sa mga Holy Week, kalabaon na natatapos, baga. Iyo baga. Di ba? Sa katapusan kan prosesyon. Masabi sa mga estudyante, garong binago na pala niyan sa lawik ka ina. Sa katapusan, may binutong. Sa katapusan may binutong. Akala mo yata ako'y awenda. Ay, nako. Oha. Pasiguro nga na eh. Joshua, goodbye. Nasinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kandoro. Pag di kita mahal, puputok ang puso. Now, ulokan kita kayo ni Madam Ana Marie Onghoko. Good morning sa mga tagamang inasal. Yan, kay Madam Ana Marie Onghoko. Yan, ha? Di ako ngunyan maluwas yun. Di ako ngunyan maluwas sa pamahawan ko, piga pamahawan ko eh. Sabi ni Ana Marie, may maabot nga solve na solve ngayon aga mo ngunyan. Tego nga ika nga kimaabot na almosolve meals. Uyog-uyogon mo ya. Masiramon da ini. Ako kaya baga, ano yan? Masiramon da ini na almosolve meals. Di ba? I-try nindo ini kamo tabi na mga parantabay. Paglaog mo dyan sa mga inasal, umorder ka tulos ki almosolve meals. Masiramon da ini. Siya nahapot ko kainin na. Nganya ko, kumusta iya? Ay masiramon nga yan siya. Almosolve meals. Hahay na tabi, madam. At ang itonton pa. Tonton pa na mga siyempre, ika nga maluto pa. Mga alas 8 dan aga, o mga 8 o'clock. Sige, mabiskwit mo na ako. Tagal-tagalong ko, ha? Nga na mas maganda ang iyong umaga. Di ba? Tama, Tita Marie. Madam Ana Marie Onghoko, tama ngaya. Iganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Mas magandang umaga pag naka-almosolve meals ka. Tama? Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Mas magandang umaga pag naka-almosolve meals ka. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Mas Hirit. mahirap makalimutan ang lasa ng almosolve meals. Sing na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Toto, dalat-alaton ta. Good morning, tabi sa mga tagamang inasal. Iyan, kamuna ang tunay. Salamaton na maray, tabi. Tita Marie, good morning, tabi isa sa imo. Mga tugang, salamat ka sa pagantabay. Masunod na po, ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Masunod na, Bareta alas 7, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po, Teacher Jasmine Baloloy. Goodbye. Maray na aga po, mabuhay. I love you all. O kaduratan si Henry Mimpan, bida dyan. Attention! Attention!